Tini hingka hingke ani first day college. Wansukgwi maya life o engineering rok ma pori wani hinwi. Omo jotono ani ma babu song kok bisingtwi ma pori o. Tabuk hingka hingke class o sokphaijak. Class khaina bagwi achukjak. So hello guys, welcome back to new video. Hingke tini hingka hingke ani first day college. Ang waisa phano je admission khaijakmani college o bo thangya kho, tini no first time. Hingke waisa phuru flood rok wngkha, flood ni pore bo bara phaikha, aphuru bo college tamjani holiday, prai 14-15 din holiday, hingke amoni bagwi ma thangliya. Hingke tini se first time thanani ang. Hingke tabuk uniform rok chumui ready wngjak college thanani bagwi ta. Hingke norokno tini first day ni college bomo hai norokno phunuknai ta, hingke norok video no skip khaiwi norok paithak jora nai tongnai. Tabuk hingka hingke main road o sokphaijak, hingke helmet rok tuliya gana bwla, kisa thangwi se malai hingke ba, hingke tabuk hingka hingke college o thangsinai, tei norok bai college sogwi malaisinai. Tabuk hingka hingke chini yang college phermani bupra o, yang main road bai college je phermani bupra o ta bathagwi tongo, khoroksa dol phai tongo. Hingke ang to waisa phano college thaya kho bwla, hingke bole waisa waini thangjak, hingke bono naising tongkha ta bai baksa college hapsinai hinwi. Hingke bo phai tongo tabuk, hingke bono naising tongo ta. Bo bus bai phai tong pho, hingke tabuk phano sokphaiya kho ta, naising tongo ta bono. Hingke tabuk hingka hingke chini college o phai sokphaikha. Tabuk sokphai drop, college o satung tungma bo tini ekdom mar. First phaibai khuna, borok pura lilar siko, je phaijak rok room o habai khna, kom no kho ta phainai rok borok. Tabuk hingka hingke room o habwi khna, tungmani mar wngkha satung tini. Omo khe chini Polytechnic College ta. Tini le ang no puila ang no khe phano se phaiya kho pura. Pura khali se khali khe phano se phaiya kho. Ang no puila ang no gana ba doten phaikha ta. Yang tamo store room rok khe chwng chini first year rok khe chwng o room o no class rok ma khlai o ta. Hingke omo khe electrical rok ni lab rok omo khe. Ang saka rok le ang kainai je kho waisa phano. Ang first floor bai second floor rok waisa phano kainai je kho ta. Pura khali se o. Omo khe tamo CAD center. Tamo introduction to IT system lab po, computer center 1. Pura khali kho. Hingke oro o security guard khoroksa tongo amswkno, hingke tei khoroksa sabjani bo phaijak amswkno ta. O college suktiwi kwtham jiko borok. Khe phano phaiya kho pura room khali. Pura room khali khe phano phaiya kho. Yang first digi no achuknai, yang teisa board bai bo gana bwla hingke teisa teacher rok kok sakai khub khwnao, yang bwskang digi no achuk sinai, hor sima achuknai tini khe. Tabuk hingka hingke class o sokphaijak, class khaina bagwi achukjak. Tabuk phano class rok chengjak kho, jotono sokphailaijak room bisingo. 2000 years later. Tabuk hingka hingke class rok paiya koi, haino achugwi tongmani. Tak break time bwla. Jotono chainjak haino achugwi tonglaikha. A few moments later. Tabuk hingke suti mankha, tabuk hingke thangsinai berao o. Jotono thang paibai khe chwng simi tong sio. Oi, dui, dui. Tak khe suti mankha ba thangsinai. Satung kutung ma tak phano. Tabuk hingka hingke college suti mankha ang ta lama sawi tongkha khe, college bwskango video khas khaijak liya ang. Lachima hai rok wng bwle first time tini se first day college hingke ba. Aboni bagwi khe tabuk hingka hingke bara thangsinai, bara sogwi malaisinai norok bai. A few moments later. Hingke tabuk hingka hingke college ni bara o phai sokphaikha. Belai kheno aram nangkha, aro kwtal kwtal dol rok malaio wngkho. Ati hingke teibo interest nango hai ta. Hingke first day college phano aram nangkha. Hingke tei kisa ang norokno sai khwna rwmani tini aro kaisa chini English subject tongo do, hingke aro kaisa teacher phwrwng phainai tongo. Bo tini no first day bini life ni first class wngkha o. Kaisa no bo, tam hinai contract basic rok oro part time job rok khai phainai chini college o. Hingke bo jotoni no sinimung naha bo ta. Hingke jotono salaikha, hingke ano swngo hingke biyang biyang ni omo hai rok ta, hingke ang sakha ani para omo hai, hingke age rok swngo ta, hingke ang sakha ani age 24, hingke bo uanajakha ta, hingke bo chini se kusu teacher, bini khe 23 si bo. Hingke bo jephuru je madhyamik pass wngkha same, mane bo chwng bai baksa no ta chini batch no hingna khlaio. Bo jephuru matric rwo ang ba year no rwo omo hai ta. Hingke saka bo uanajakha hingke bwswk highest qualification bwswk mane bwswk jora rok pori phaikha chwng graduation tei ITI khaikha hingke mane nwng to graduate no se khaio hingke ba tangwi oro kaisa phaiphikha hinwi swngo hingke ang saka ani dream alada tongo aboni bagwi ang kisa phaiphikha hinwi saka ta. Hingke joto class rok tini se ang se kusum ang se, ang se joto ni se okra teacher se okra joto ni se okra ang se omo hai rok ta. Hwnkhe belai kheno aram nangkha. Nijini aswk dream tongmani success wngkha hai ta. Ang bokolon simi no diploma porina muchungmani, taksima porisio omo hai ta. Uansukgwi maya life o engineering rok ma poriwani hinwi, omo jotono ani ma babu song kosto kisa kheno ma porio. Borok jodi kosto khai, oro pori rikhe, bahai khe ma pori tongma hai diba, ang muchungma simi bai tongma hai ta, amoni bagwi ani mom bai dad no belai kheno hambai nang bai. Tei vlog no bisi lok lailiya, tini vlog om singnai, hinwi norok next vlog o dotini ma.